Oh. Smallest catch mga master. Oh, ha? Oh, ha? Kuyog. Oh. Masuna? Oh. Grabe oh, smallest catch. Oh, kuha rin eh. Guinness World Record. Okay. Tara. Parang mo na. Oh, catch and release. Oh, napapan oh. Buhay pa? Patay na oh. Oh, buhay pa. Alok, mabuhay pa yun eh. Gusto kong sa iyo. Ah, buhay pa oh. Oh, oh buhay pa. Buhay pa mga master. Oh, buhay. Oh, buhay pa oh. Nado ko dito mamatay. Kaya